se nos da z de x, y es igual a 4e a la x seno y, donde x es igual a t al cubo y es igual a 7 pi t. Se nos pide que calculemos de z de t, lo que exigirá la regla de cadena como se muestra a continuación. También se nos pide que encontremos de x de t y dit, que necesitaremos encontrar la derivada. Al observar nuestras notas a continuación, de z de t es igual a derivada parcial de z con respecto a x veces de x de t más la derivada parcial de z con respecto a y veces dit. Así que primero encontremos de x de t y dit. De x de t es igual a la derivada de x con respecto a t, la derivada de t cubo con respecto a t es 3 toneladas al cuadrado. Dit es la derivada de y con respecto a t, y dado que y es igual a 7 pi t, la derivada de 7 pi t con respecto a t es 7 pi. Y ahora encontremos a de z de t. De z de t es igual a, de nuevo, el parcial de z con respecto a x. Para encontrar el parcial de z con respecto a x, diferenciamos z con respecto a x tratando y como una constante, y dado que la derivada de e a la x es e a la x, la parcial de z con respecto a x es 4e a la x seno y. Y luego tenemos los tiempos de x de t, que acabamos de encontrar como 3 toneladas al cuadrado. Y, a continuación, tenemos más el parcial de z con respecto a y, que es la derivada de 4e al seno x y con respecto a y, tratar x como una constante. Y dado que la derivada de sin y con respecto a y es coseno y, la parcial de z con respecto a, y es 4e con respecto al coseno x y. Y luego tenemos tiempos dit, que sabemos que son 7 pi. Ahora no podemos dejar el derivado en esta forma. Ahora necesitamos tener el derivada en términos de t, no t, x e y. Así que tenemos que sustituir tq por x y 7 pi t por y, pero primero limpiemos subir un poco. Vamos a escribir de z de t como menos 12 toneladas al cuadrado e a la x seno y. Y luego menos 28 pi e al coseno x y. Y luego, para el último paso sustituiremos tq por x y 7 pi t por y. Entonces, la fórmula final será de z de t igual a 12 toneladas al cuadrado negativo e a la potencia de t al cubo. Seno de 7 pi t. Y luego menos 28 pi. Veces e a la potencia de t coseno en cubo 7 pi t. 7 pi t. Espero que te haya resultado útil.